Mae heddiw yn diwrnod bwysig. Mae Sexual Assault Referral Centre newydd yn Agor yn Ceredigion i wneud yn siŵr bod pobl sydd wedi ei gamdrin yn rhywiol neu wedi effeithio gan trais gyda rhywle arbenigol i ddod i cael cymorth arbenigol. Mae'r gwasanaeth yma yn cynnig sicrwydd i'n cymunedau lleol, yn gadael i bobl wybod bod cymorth ar gael ac y byddant yn cael ei trin gyda thosturi a pharch. Olwen Morgan, mae wedi bod yn anrhydedd ac yn bleser i gael bod yma heddi i agor y ganolfan holl bwysig yma. Bydd gwaith fydd y ganolfan yma yn gwneud a'r cyfleusterau sydd yma o fydd i bobl sydd wedi bod trwy profiadau erchyll a traumatig iawn. Fel bwrdd iechyd rydyn ni'n hapus iawn i fod wedi chwarae rhan yn datblygiad y lle yma. We can announce the new SARC in Aberystwyth open. Fi yw Dafydd Llywelyn, Comisiynydd Heddlu a Throsedd Dyfed Powys. Mae'n anrhydedd mawr i fi fod yma heddi yn Aberystwyth yn agor y safle newydd yma sydd yn rhoi diogelwch dioddefwyr o troseddau rhyw yn benodol yma yn y gorllewin a canolbarth Cymru. A dwi eisiau diolch i New Pathways sydd yn mynd i fod yn gweithredu o'r safle yma, ond hefyd i pob partner a'r partneriaid oll sydd wedi bod yn weithgar yn sicrhau'r adnodd newydd hon yn cael ei agor. Dwi wedi cael cyfle i weld yr gwasanaethau sydd yma ar ystafelloedd gwahanol, a mae'n mynd i fod yn gyfle da iawn i ni gwella y wasanaeth yma yn y gorllewin a'r canolbarth. Felly, pob bendith a pob lwc hefyd i New Pathways yn y fenter newydd hon. Mae'n dipyn o'n rhydedd i fod yma yn agor y safle. Diolch. Mae hwn wedi bod yn blynyddoedd o waith gyda'r partneriaid New Pathways, yr heddlu, pobl yn NHS ac hefyd gyda cymorth swyddfa comisiynydd i ni gyd wedi dod at ein gilydd i wneud yn siŵr bod lle arbenigol ar gyfer unrhyw un sydd wedi effeithio gan trais.